Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй абонӕй фӕстӕмӕ хъӕлӕс кӕнын ис. Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ хъӕлӕс кӕныны бон снысан кодтой фыццӕгӕм июлы, фӕлӕ хи бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом сты абон. Кусдзысты къуырийы дӕргъы, схъӕлӕс кӕныны бар ис ӕвзарӕн хайады ӕмӕ хӕдзары дӕр. Цӕгат Ирыстоны хъӕлӕс кӕныны рӕстӕгмӕ бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд нысӕнттӕ дистанцийы тыххӕй Хъӕлӕсгӕнджытӕн цыппар кабинӕйы. Ӕвзарӕн къамисы архайджытӕ сифтонг кодтой хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй. Цӕрджыты удӕнцойӕн алы стъолы раз дӕр уынгты номхыгъд. Ӕвзарӕн хайӕдты кӕцыдӕр хай байгом кодтой гом арвы бын, цӕмӕй адӕм бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Ӕвзарӕн къамистӕ байгом сты Хуссар Ирыстоны дӕр. Республикӕйы цӕрджыты бон у схъӕлӕс кӕнын ӕртӕ хайады. Дыууӕ дзы сарӕзтой ӕфсӕддонты цыппӕрӕм базӕйы Цхинвал ӕмӕ Дзауы. Республикӕйы цӕрджытӕй Уӕрӕсейы бӕрны чи сты, уыдоны бон у схъӕлӕс кӕнын Уӕрӕсейы минӕварады. Республикӕйы хицауад минӕварадимӕ иумӕ адӕмы районтӕй ӕвзарӕн хайӕдтӕм ӕрбаласынмӕ сарӕзтой хъӕугӕ фадӕттӕ. Алы хайады дӕр ӕххӕст кӕнынц санитарон домӕнтӕ.